လေယာဉ်မယ် a ding a, သင်တန်း kai na, i va siau hang လေယာဉ်မယ် ngah lo ci aw. I ngah lo hang Pasian in la လေယာဉ်မယ် သင်တန်း a, hih kipuahna tawh kisai a သင်တန်း pia ding a mun khat ah hong koih veve maw. Minthang te lak ah bang hi leh, Kawlgam ah hi leh, Ma Phoebe na thei tam maw? Wa, la sak leh ne, ci a Phoebe, Ma Phoebe bang hi leh, aman bang, kei bang, amah i personal makeup artist dan a hong zang in maw, hong zang in a, kei zong hong suak khawh dan zong suak ve maw, kei a ding zong tampi tak supportive mahmah maw. သရုပ်ဆောင် ဆုထက် မဆုထက် a ci maw. Amah zong ya Bangkok ah pai na, bang a, mopawi maw, wedding ပွဲ tet ding a, makeup artist ci na, kisam ci na, hong zong ciang a, kei hong mu kha bil ve, hong thei kha bil ve na, nasep hong ngap kha bil ve maw. A ciang ka puah ciang amah zong a lungkim lua, a lungkim lua na, Yangon lam ah bang nasep bang om leh hong sam ding mang leh hong pai kik dia bang ci na maw. Hello. Za podcast man kan lo ke la la tuni na, Bangkok ka tung sung na, ya sanggam no Sam tawh podcast man na ama na sa kan ni ka la. Tuni ka zong tawm ciang dam pian phot ding maw. Bang ci leh ka kong sai te lau pen. Mi nasep hi bek na mun ai ciang a. Ai na, ai thei ciang ciang na, ka sung bawl na hi pen. Kua te a ding thupi ding hiam ci. Hi makeup lam khawng ai sung na, siamna lam na, skill lam. Hi te a ding na, amah sung, ya kong pan na, kong pan na, kong pan na. Hi amah le amah kina sa lama. Na tua dan amah i tui ciang pen na dong ding na na. Tua dan au te a dong te na review te na a ding na. Tua na kha dong nam tam ni se. Oi, oi, ka podcast te. Ka na na le a dong ko na ci zong. Zong pha pha na na podcast. Ko na le a tawp dong. Nang ka sang le zong pha pha ni. Okay. Hong ling kei lek lo. Okay. Kun nong koi lo dang sa. I kithei. Tuni na 19. He, he, tuni na 19. 19 na ni sanga. Kei bel. Siamsin pan maw. Siamsin pan. Tua bel kei bel dang siamsin lo na. Muzui. Muzui, muzui maw, muzui maw, maw. Ya. Ka bang kithei. Tua lai pen, tua Korea niang pen. Pen zet niang mah la. Niang mah. Niang mah. Tua tu sen na la sa la. Nga mai tun nang ci bi tu zingsang nang pai na hang ne bang hang ne la. Kei tu zingsang bang hi le, makeup class maw. Self makeup ci le maw, tua lam hi na. Ina, sin zong om. Ciang a, ina pai zo lo hi le zong, amau ina, ken private class dan nei na. Amau ina pai na, ken dan pia ci dan maw. Tui in tua, tui in pen a tua, tui in sak lo ma tui in sak. Tui in man cai a. Tua le, tu lai tak, tui in ta lo ma ca lo. Tui in ta tua na, bang ci a, bachelor a, tui in lo. Short time ma lunggulh dandan. Ma lunggulh dandan a, a tawm le a tam ci dan lo na, a tam pen bel ken, mi nih ciang bek ken hi le, ma bang ci le, mi tam le zong amau i a lunggulh dan a, thi yau lo. Thi yau lo na, amau zong, bang ci dia. Hoih taka ngah zo lo ci ni maw, amau, mi khat ta maw, one on one class zong, tua khit ciang a, mi nih pai le zong, themkhat ci ni a, a tam penpen hi ding maw, tua zah bek hi na, mi nih ciang bek kei zong, a yong sai zong e maw, tua hi le amau a ding zong hoih taka ci dia, ci dia. Oh, tua le tua tak na sung pen. Ei mite na pawl bang? Ei mi bang tam kei, mi 10 ah mi khat khawng bang hi ding. A dangte ka hi Shan, Mon, Kachin ci dan maw, Kawlte ci dan. Okay, tua le, tua laitak Bangkok ci dan, Bangkok pen bang na tua. Bangkok pen maw, March kha khawng hi ding. March kha, March kha. Kha thum kha khawng hi ding. Kha thum kha le, tun kha 11 kha ci dan. Kha giat. Kha giat kim khawng. Kha thum kha. Okay. Bangkok phone le mun zai da. Bangkok bel thei dan na maw, sa lua, sa lua ina. Kawlgam Yangon zong sa i ci hang bel. Teng bang sa zong maw. Tu laitak bang bel sa ong a lut mana. Zong khat a dong sa. La nuntak khuasak dang ngai le. Nuntak. Ong le lang. Yung ngai ke le. Haksan ngai ke zong maw a nop na hong nuntak. Khuasak lam hi le ka dong. Tua dan lam ah hi leh bel ken bel Yangon ah hi leh bel maw, ei nu pa tawh ci bel maw, tua dan hi leh bel ei a ding a bel tampi haksatna bel om lo maw, a hiang bel i hahkatna ciang bel a kibang veve hi leh ni na maw. Yangon ah i om zong a kei ka nasep in a sem hi leh ci dan maw. A hiang hi lam i hong tung ciang bel bang a UG te ciang om nawn lo maw, tua ciang a ko a ko ko hi ta maw. Ei mai a ko ma om nawn lo ci dan maw. Ei le ei hi na, haksa lua ci bel om kei in maw, kei bel lem sa lel in. Nuam lel sa. Nuam lel ci ding. Tua leh i topic a pai nin tua leh makeup pen bang koma sin a? Makeup pen maw. Makeup pen maw, ka sin lian bel hi leh maw, sawt lo nai lo in maw. 2022. 2022 khawng a intro a maw, lut pan na 2023. Tua a kipat lam khawng a, tua lam khawng a kei tindan khawng hoi tak a, a kician a ka hi pan. Tua leh tindan na kah khit leh tua na sep taktak pen kha bang dah khawng a sawt tam? Tindan na kah cil leh maw. Tindan na kah cil leh tua na sep taktak kikal. Kikal a maw, sawt lo lo, bang hang ci leh ken bang a fees ka la kei zong a maw, mi kei i bang ci leh hi, ka lei i a tet bang a maw, mi ka puah toto a kipan a ken mi puah suaksuak in maw, tua a kipan a fees lemlem ta la ci dan a tua kipan suak kei ca pai toto suak hi mai, tua dan hi mai. Tua kikal pen tua sin le sep thuah ko sak mang so. Sin le sep thuah ina tua ciang a ka sin kei ciang bel mi nungak kha nih sung khawng zui maw, zui ci ciang a pinya zong la ci dan maw, tua na mi nungak zui mi en ci dan tua kei ciang a zong ka tindan zong ka man ciang a kei le kei a i dan a hi to suak mai. Tua leh tua ma hong i nei leh hi makeup na lut ma hong i nei leh a dang bang hong na sem na before. Before i level maw, kei bel ka uk dan bel tam lua, tam lua ci ciang a koi lampi tung a siau ding kei zong kithei lo maw. A yang nidang a bang hi leh leme ci dan lam khawng pai thei maw, pai thei ci ciang tindan khawng kah. Tindan khawng kah ina, a yang leme ci ciang, ci taktak ciang la ong lem lo leuleu maw, Pasian ei a ding ong piak talent hi lo in teh ci mai leng maw. Kei zong bel hahkat maw, hahkat ci ciang cusa khel maw. A yang a pen kipiang lo suak mai maw. Tua ciang a Miss lam khawng maw, kitem ngei maw ci dan. A yang bel a tuai zong tampi tak kei maw, mi lak a bang ci leh kiphu zo, kiphu ngam maw ci dan. Tua na tuai zong bel tampi tak ngai nai hang. Tua lam ah bel pai suak zo lo maw, hi hang a tu lam ciang a Pasian hehpihna tawh hi dan lam ah a suak suak mai. Tua leh makeup lam lut ding pen bang tasam tak tak bang pan a makeup lam lut tak? Kei makeup tindan maw, tindan bang hi leh kah ding, ka kah nop ka ci bel ka nu ka pa te hiam maw, ka gen bang hi leh 2019 pek a kipan ka ut e maw. Ka ut hi na a yang pen ei mi lam ah hi phadiak liak, phadiak le zong hi kipuahna lam ci khawng pen kithei lo ci ni maw, kuamah zong om lo ci ve maw, siang gen le kuamah zong om nai lo mai na. Hi tindan kah ding na mi puah ina pa lo mah le ci dan na maw, mah hi ding ni a, hi tawh pa lo sa mah le ci dan hi na. A yang kei bel a uk ngiat hi ziau ni maw, a uk ngiat hi na. Tua 2029 khawng a ka ci a zong ong kiphal lo ci mai o, ong kiphal lo ci a tindan kah lo ciang la YouTube khawng a mi puahte, vlogger te khawng tua lai khawng a a video te khawng en maw ci dan tawh pai toto ina, tua ciang a hi tu lam ciang hi 2022, 2023 lam khawng ciang song phiat chet cha ci mai maw. Hi bel kei bel pai takpi ning hi bang ci leh mi ka lungsim sung pan a mi puah nuam mahmah maw hi ci leh mi hoihsak nuam mahmah. Mi hoihsak nuam mahmah ina, hi ka khut bang ci leh ka si ka sa sung pan ci ding ia mi puah nuam ngiat e. Tua leh na ka lungsim sung pan sei a that tan lua i ciang a song phiat chet cha mai ina, ina ka nute hiang khawng maw, gen maw, gen ina tua ka gen ciang a amau zong nau song ciang a hong phal suak ve, hong phal ina, hi tawh nasem zo ding, hi zo ding ci bel hi lo maw, a yang bel amau zong amau kiang pan a khut yu cian ngai ina. Tua leh khut yu cian ngai ciang a sin maw, sin masa na sin khit ciang khut yu cian ngai. Khut yu cian ngai khit ciang a sin e, tua hi kei leh tindan ciang a sum piaksak ding pen amau hi ciang, nu le pa te ciang, khut yu cian lak pan. Yeah, okay. Tuni le tua i before pen tua lam cin ngai ni man bis tua ngai cin na. tuamtuam kiding. Tua ciangin ah flight attendant khawng ka suk le maw, leiin meh khawng ka, tua ciangin ah makeup khawng ka ding a. Tua le a sin khit ciangin ah nang mi hong zem in na cih ahi lo maw. Kei hong zem in hong ci maw. Hong cial hong za hi, lok ngan ta lua maw hi, commercial taka. I MSF dan a hong cial, hong kicial sak penpen a, kuate maw, hong cial sak penpen ko. Na ka ciang a, tua lai pen bangzah na first income sung ka bang hi, na ka pan a. Kei nang puai na, nang kop nai lo maw, amau, kei nang puai na, ci ngian. Na sem hong pe ngian maw. Tua pen maw, ka lawm, tua Miss ka kidem lai a maw, ka lawm nu khan Mindat te hi ding. Ma pai pai a ci maw. Ama, bang a graduation tawh kisai a maw. Ma kisai nuam ing ci. Ama i graduation tawh, tua ciang a hi dan a, ama i Mindat wusong tawh maw. Photo shoot hi nuam ing ci na. Tua tawh ama nasep hong ngap in a maw. Aw, ken lamdang sa a maw, tua ma hi le bel, ei le ei a. Amau kipuah ding khat a kisap a le sponsor pe ning ei, puah ning ei ci na, en bang ci ni a. Va ken lan zong maw. Ai, aman pen bangzah la ding ni a. Ci dan tawh hong pai ciang a, lamdang sa lua na. Aw, pa pe phiphiat aman kei hong um mai pe maw, hong yong ci, yong ci de tua ciang maw ci dan tawh. Ei zong i lungnuam maw tua ciang a. Ka fees bang hi le bel tua lai a bang, mi nih hi na maw, mi nih hi na. Ka puah a mi khat 50,000, mi khat 50,000 tawh mi nih le teng khat ding pen 90,000 tawh pe mai ci dan. A taktak in tua man a lawmte ciang a maw. Unau ngen in a hui ci mai. A taktak, graduation makeup bang le tampi tak kila thei e, mi khat teng khat ci bang kila thei e maw. Ai, thei wet a khiam in a sawmna ta ci dan in a. Amau zong ken ci a maw, hi tindan ka kah a zong pen model hong tutsak ding hong pen kisam e bang ci le, ei i khut siamate mai a maw, i puah ding ciang a mi hong tutsak ding model kisam. Tua teng a zong man hong tu e maw, man hong hung e, hong hung e ciang ken zong phamawh kei hong pia kei o, ken zong nang maw, hong huh kik ning e maw, nang zong kei hong huh ning e ciang a, ken zong nang a kun i pian pei men ken ci e. A hiang aman appreciate lo den ni ne ci maw. Nang na ut luang zong ken thei ing ci e, ing ci ciang a. Hi bel, na ut leng khiam in la maw, na fees khat in la uh ci na. Tua kipan a fees a ngah hi mai hi. Tua ke zong kizom ko tua sa. Tua ke zong kizom. Tua le, hi te hi nang in na zepnate sungah lungkim mahmah. Kha deuh. Kha deuh khawm le tawng ken dih. Ka lungkim mahmah. Kei bang ka theih khat pen, flight attendants te nang zem ding na le. He, zem ci sang a tindan pia ci dan maw. He. Tua zong, bang a, ka tei khan ding bang ci pak le maw. Leiin meh a ding a, tindan kaina, i va sia hang, leiin meh ngah lo ci o. I ngah lo hang, Pasian in la, leiin meh tindan a, i kipuahna tawh kisai a tindan pe ding a, mun khat ah hong koih veve maw, hong mun pe veve ci pen e. Tua pen kei ku rai hong tua dan ciang a khansa e maw. Tindan pia Pasian zang zo so. Hong zang zo so. Tua ciang a kithei e. Aw, hi bel ka hih hang a Pasian kia ding hi lo, kia ding ka hi lam a Pasian hi. Amah hong zang veve maw ci maw. Tua le, ya kong lut pak pen ang. Mang i na puahnate sungah pen ang. Puai a zong bel ang man a zong bel. Tua na tua pa ka zep khak pen. Tua le a sum lam hi nai lo maw. Ang ka ngai tu lo lungkim mahmah khat le ni khawm le tawng gen. Aw, tua le na ci le, minthang te lak a bang ci pak maw, minthang te lak a bang le, Kawlgam ah hi le, ma Phoebe na thei tam maw. WhatsApp e ne, ci a Phoebe, ma Phoebe bang le, aman bang, kei bang, amah i personal makeup artist dan a, hong zang in maw, hong zang in a, kei zong, hong suak ko dan zong suak ve maw, kei a ding zong, tampi tak supportive mahmah maw, tua zong kei ka lungkim mahmah in a, tua ciang a, ka puah sim a zong aman a lungkim, tua ciang a, pawi a neih sim a, kei kiang a hong pai, hong zuan ngiat maw, ci dan in a, kei zong lungdam e maw. Tua ciang a, amah zong i puah le i puah dan in a zong hoih pen maw. Tua pen kei a ding a, angtangna le ka lungdamna hi na. Tua ciang a, nung lian a, nung kal sung khawng mai tam maw. Tua a, Teo Sau Suthet, ma Suthet a ci pen maw. Amah zong ya Bangkok ang pai na, bang a, mopawi maw, wedding, wedding ding a, makeup artist ci na, kisam ci na. Hong zong ciang a, kei hong mu kha bilbel, hong thei kha bilbel na, nasep hong ngap kha bilbel maw. Ciang ka puah ciang amah zong a lungkim lua, a lungkim lua na, Yangon lam ah bang, nasep bang om le, hong sam ding mang le, hong pai kik dia bang ci na maw. Ei a ding la, leiin lam ah thei dan maw, tua pian tua pen. Bible pai khol ken te maw ci dan tawh hi na, aman zong bel tua na hong lunggulh bilbel in maw, ei zong i lungdam maw, i lung nuam in a, tua ciang a pha deuh pha diak a, minthang le minthang lo ci sang, i puah client te pen maw, amau pawlkhat a thunop mahmah om e maw, a thunop mahmah in a, e ut ci lua ci dan, tua ciang zong hi le ei zong i lung nuam lua, ciang i puahna zong i lung nuam maw, ci dan le maw, tua dan te bel lungkim mahmah te. Tua ciangin a, khasum ban in a kilawm kei ni na. I pen privacy ci ni na. Tua ciangin a, ka hi, min pia le min zong kha le ciang a, motivation khong a kha le, inspire khong a kha le na. Puai na pian ciang e. Na pian teng na ka tam, mimal khat tung pan ci ni a puai ciang na khat. Tam na ngah pen bangzah khong na ngah tam? Tua le hi le maw, tam penpen fees ding pen wedding hi ding. Wedding makeup hi le pen, ken 5000 maw, pat bang hi le maw, 5000 ci dan hi na. Tu laitak bel kei hi tang ah, Yangon ah, Yangon pan a Bangkok ah kipiang cil hi tung pan a hi teng pan a ken ticket li ken sa tua ni ciang, kei i bang ah ka fees a nong tha pen tua za bek hi phot e maw, tua ba bel la phot hi na. 5000 kim hi ding a, a hiang bel ken, amau i a look, makeup look a deih dan maw. Pawlkhat bang hi le man tong lak in a, hi dan a Thai look bek, Thai look bek deih ci dan bang hi le bel, themkhat bel to lai ci dan maw. Ya, tua na sep ni, tua na bang ni sep khen ko, ya, pen a tam na lak pen 5000 sep vai. Ya. Okay. Tua le hi khutsiam tawh kisai a thupina khat khong gen dih le. Oh, khutsiam tawh kisai bel maw, thupi mah in a, hi kipuahna tawh bek kisai lo maw, khutsiam le muh pinya ci pen bangbang hi zong pen, a dang bang ci dia hi pinya i lam ah ahi kei lo hi khutsiam nei le pen, pu lo sa lo ya le. Tua na gen le maw. Ei a ding a tem mual ciang pinya i khat i ngia ding maw. Tua ciang numeite bang hi le a diakdiak a, a dang i uk kei zong hi kipuahna lam i uk a le maw. Hi dan a kipuahna bang hi le bel, kei bang bel a pei e maw, a pei na hi tak ci ni maw, a hiang bel, i uk a le i uk khit ciang a crazy ding maw, crazy a le bel ma tun ding e. Tua hi kei le, pan dai la tung lo, lampi tung a lung kikep baih lo e maw, a veivei ciang a zong, bang ci dia, i pai lai tak a zong pangteng hi hi kia le ci dan e maw. Kei ka hi hi zong a man mah hiam ci dan maw. A veivei ciang a question khong i le i a zong i kitho hun khong i maw, tua ciang a, i lungsim sung a crazy ngiat a le bel, ki give up lo ding maw, ki pai suak ding maw ci dan maw, tua hi le bel hoih mahmah le muh ding maw. A dik a bel mi na muh na khat bang, mi khat in a nuntakna sungah khutsiam le muh pinya nei ding pen hoih na sa ia. Hoih sa. Nei hamtang ning maw, nei pia maw, nei. A thuina kei ngaihsutna ni. Tun Bangkok pai veve zong siamna nei khin sa ta ciang sep thei a nei te hi le. Gentehna in a inn nungah a nuan thei bek ahi zong. Siamna, khutsiamna khat le mi nei te pen ama inn na sep zong pen ong zaw deuh e, ong zaw deuh ciang a ong khutsiam a ciang a mi zong, muang pai deuh maw, ciang khasum khong long ama deih zaw long man ngen ngam te. Nangmah pau zong thei lo, sep thei lo nei lo. Bulai pia lo te a ding pen na sep haksa ci pen tua te ding zaw maw. Tua ciang a nang i muhna lo ton khong hi khutsiam na sep hi a manphatna ci khong maw, hi Bangkok a sung khong a sung nang i muhna ton khong gen dih ve. Tua dan hi le bang, kei bang hi le Yangon pan a maw, Bangkok bang kong ki bang a ka kituah ciang maw, ka kituah ciang a ken hi kipuahna ci khutsiam ka neih man a, a dang nasep zon kul nawn lo a maw, kei le kei a, tika ni pio pian sa ya ra ci bel hi maw, ahi hang pen tika ni ci hang a pen ei kiang a mi khut sung pan hi lo maw, ei le ei a client zong tua bek kiziau in a, a dang nasep a, bang ci a va zong kul in a ci dan pen hi lo e maw. Ei le ei a hi i siamna khat i neih man a, ciang a hi kipuahna lam bek hi lo, khut cin khe cin a hi thei te. Tua dan te hi le zong nasep tam lua hi tang maw, nasep tam lua in a, a tua dan te zong hi thei lo hi tang a ka to, Bangkok a pai to bang hi le. Tua dan bel, a siamna khat khat a neih uh kul le ciang a, tindan khong kah phot kha ci dan maw, ai kei le, sam bawl thei maw, hair salon khong a maw, tua dan khong a, Yangon lam ah hi zong, Kawlgam lam ah hi zong, amau a tui zong hong nei khin maw, tua na siamna nei khin maw, hi le hi lamah pai ziau ding ina, nasep a kisap le, a kisap a le, va siau ziau le, huate nong a deih a le, nasep a ngah ding hi ziau e maw, tua na hi na, nang dena na ci dan ma, inn nungah a nuan thei bang maw, ai kei le zong, internship hi thei maw, ai kei le zong, hi kipuahna lamah ahi zong, sam lamah ahi zong, kimekna lamah ahi zong, ci dan maw, na tampipi pen i khut siamna hi, i siamna khat i neih a leh, ei tindan pen kah kik kul lo a maw, hi tangah i zon a leh, a kisap a leh, a lut thei hi ziau maw, a ready sa hi ziau maw. Tua in kei bang ua lam pana kong kipiak ciangah, tua pen ka theih khat mahmah ci maw. Ya. Kei mial muhna bang le, ei khangnote bang kum 30 ciang ciang i phak mah pen sum a hauh veva sang in, i siamna ngahna in ah invest leng, na ding an ci bang. Tun Thai bang pen training bang le opportunity tam sa bang, chance tam bang, khangno khat a ding an ci bang. Tun bang bang hi le, khan a nei kei zong in ah amau pawi bawl te kiangah pai in a zem ni hi ziau. Na khut khan a tan a, bang ciang na khut sungah bang le a pilna pen hi sung hi ziau ta ciang a, hi tangah a kimuang a ciang a van pai pen na mu pai pai na mu buah thei thei ciang in ah. A tamzaw in pen khasum tam kideuh masa in mite le sum tam sang in ah siamna pen thupi peuhmah. Tua ciang hi Thai bang le kei ciang kupaisa ni zong tam peuhmah ko na sum nei, sum man a ziam nei le pen nam ni na siamna tawh ken pen a Malay bang kingah lo ci mai, Malay khong kingah lo, India khong kingah lo, Singapore khong kingah lo, sa lua mai ngah ngah ngah. Thai pen ni le nang sum nei le cin nang hi tangah zong tei wan tak ma sai bawl thei ma, sai bawl thei ma ciang a tua bang le sum lut zong hoih sa hi lam. Ina sang a living standard hi la sum lut ma bang a living standard a sang tua kibang pen hi na cian veve, lam cian veve ciang a khangnote bang a ve ciang Malay veve i pai sang ciang a ken ta Malay a teng 60, teng 70 ve i pai veve sang ina. Thai a kum khat ai kum khat visa te mene. Ta te la ni na to khat na se mai sung na. Ka pe hi sung pen ta pen te la na i ding no. Te wan ta ka hi ding ci ta kham mai ke bang. Ya, tha pe nong ma mai. To ko sang to ko sang to le. Hi makeup lam hi a yi ba tong. Makeup hi a thupina. Ta khong gen di la ya. Ko nong thun ngai chang. Makeup bel thupi hiam, thupina wang te le maw. Kei bel makeup artist ka hih dan ma zong bel thupi sa mahmah maw. Bang ci le, numei khat ci mai ni maw, ni kipuahna bel numei tawh kisai zaw i te. Pawi khat bang khat pai ding bang hi leng zong, kizem veve. He, kizem veve, kizep kul veve ina, tua ciang a kizep loh mel tawh i kizep ciang a, a tampipi zong hi lo. A hiang a themno khat i kizep ding zong pen nisim, a nisim a pen a kisam ngiat le maw. I daily routine a a kisam ngiat le ciang a pawi i pai ding a le bel themkhat nisim a i kizep sang bel themkhat bel kizep toh kul maw. Tua nante zong tampi tak om ina, bangbang hi ta le bel hi kipuahna bel numei khat a ding hi zong maw. Bang a theitak mahmah ina, kipuah theitak mahmah maw. Tua ciang a kipuahna bek hi lo, hi skin care lam ahi zong, kizepna hi bang a grooming lam ahi zong maw. Tua nante pen numei khat a ding hi zong, pasal khat a ding hi zong neih huai mahmah maw. Ya, tua na ci tua ka bang hi le numeite bang hi le bel pawi a pai kei zong a pen nisim pen kizem veve. Kizem lo, kim lo, a nei lo pen in zong a nei lo tawh kizui mah kizem veve. Kizemna khua om peuhmah lo. Kei bang khan ka mang ciah le, a tanakha bek nei ci, tanakha mah le kizem limlim mah bek sa na le zem ci le. Sinu ne ci, sinu ne mah ci. Kawlpi khong min ciang a tam ci, i van zat te kilaih hang kong ciang i van zat kilaih suk suk le nga. Kilaih lo pen ngem ci le kizem pen kilaih lo le kizem limlim. Tua le kei muhna bang le numeite bang a diakdiak a kizem nuam lo, kizem veve hi le kizep dan a man tawh kizep thei pen thupi maw. He, ci ciang, pawlkhat te le amau sa tawh kituak lo le, amau mai tawh kituak lo, amau vak, amau lah sum tam bei a kizem, a en kilawm vet lo le ci khong maw. Ya. I kizep veve pen puan khawng zong e. I fashion stylist khawngte beng ciah zo lam lam penpen ding in ah. Hi ciang lo ken knowledge khawng a thei huai dan maw. Bang ci le tam man khel lo mah a mai sia dang a ei tawh kilawm ve lo zong lo ne. Ei ciang a tua tawh kisai na hi makeup lam bang hi le kizem veve hi ciang in ah ding a na ci le vak a pawl ma vak pak ding le pawi pai. Koi ci kizep ding ciang a a siam taktak te le. Kei bang tun nung a tu mawng pan a kong ka ciah ding tu kum sung a hi la bang ka le bang na. Tua lai ka tuna pen vanleng kuna pen ken tua lai pen na Microsoft piak na lai Microsoft buai lai na. Mawh vanleng leng pak lo hi ciang a i bang luggage ong hapsak lo hi ciang a tua pen hand carry tawh ong puasak na hi a tua sung a ka tuna lei thak pen ML pen 150 ngai. Ai ciang paisak e. Tua pan a ka thang pai ding lei nawn lo e. Kena ka cin na kei bang hi makeup tawh kisai hi makeup bel kei na skin care na. Skin care pen 2022 na pai sak le 23 kipat khawng a pen skin care kei bang tama khawng puak na. Nidang hi le ken kizepna sakha maw, i mai puahna, i mai kemna hi nang pen thei lo e. Tua ciang a tua Situ Mawng i lawm maw hi ve. Tua Situ Mawng lawm te khem hi ven ci leng ko a langa sep kip maw le kong i lawm maw i om na pen. Tua teng a hi na a man ci le i ci sang hoih na ning khawng i mai kipuah ning khawng pen a tampipi zat a kul lo. Nang i maisa pen bangza hi a maw, bang lam, na ma na mian a thai pen maw, na mai pen bang lam hi a, tua ciang na bang zatute zang ding, bang kizepnate zang ding cih pen nang i na pen thei ding hi na, a thei kilem ding maw. Tua lo a pen a tam man veve i zat ciah a kihoih tuan lo, a tawm man luat man a kisial tuan lo hi na, nang tawh kituak te pen na pen thei ding thupi ci na, tua tawh kisai le nang vel a pen kithei zaw lai te hi, na ka ci maw i kizep thei lo man a, a hoih tuan lo maw i kizep zep a na ci a. Tua dan a nang ci dan bang hi le ka mention nop khat a, tua skin care lam maw, skin care lam le hi a tung tham a kipuahna lam pen. Skin care khawng nuh leng khawng sa lo hi zong, nuh kei leng a keu ta maw ci dan khawng e maw, numei lungsim khawng nuh ta maw ci dan khawng a ki-um maw kha thei e maw. Tua dan ciang a pen skin care cih pen i mai a cidamna maw, healthy skin i ngah nading a, bang a i theingteina hi na maw. A yang a cosmetic kipuahna cih pen cosmetic lam hi na. A pua tham a maw, a yaung, bang ci ni, sisu pen yaung te ci maw. Hi a yaung te khawng pa, tuate pen cosmetic lam hi na, tuate pen kipuahna lam. A yang a skin care pen bang a hi i ci i sa i hoih nading. Pawlkhat bang hi le, bang a tangsial khawng maw, ahi a le zong tangsial khawng a tatta nading maw, tangsial khawng hoih nading a skin care khawng hi ci ding maw. Pawlkhatte la, pasalte la, bang a, tun nang bang hi le, tangsial khawng bel nei lo maw, ahi a pen i mai i theingtei nading a ci dan bang hi le. Tua skin care i nuh la, i nuh a le zong, bang ci ni, hi umi yo ci pen sawt ci ni maw, i kum 35 i mai hi bang a anti aging pen maw. Themkhat bang ci ni a, 35, hun a 35 i skin pen maw. 35 tawh kituak a skin condition khat i neih ding ahi leh. Skin care i hi a leh 30, 20 val ci dan khawng bek bang a thing hat se a maw no. Tua na hi na, i skin care i hi hang a pen tampi tak a cu te yong maw hi na. Skin care i nuh hang a kipuah hi lo hi maw. Pasalte zong hi tang mahmah hi ding khat leh. A yang bel hun khawng bel zong kipia kha hi na. Tua ciang zong bel khalvei ciang bel budget hi khawng bel maw. Tua na ciang a, hi hang bel step tampi tak hi kei zong maw. I kisapna, ei skin type leh ei bang a hi skin i a kisapna maw. A mai, ရေဓာတ်ခန်း ahi zong, ရေဓာတ်ခန်း ahi leh a um a maw. ရေဓာတ်ခန်း ahi a leh ရေဓာတ်ဖြည့် moisturizer ci dan khawng maw, tua dan khawng nuh ziau ding maw, nam khat khawng nuh ziau ding. Ahih kei leh la, en nam nih khawng hun pia zo maw, i hih zo a leh maw, nam nih toner maw, moisturizer maw, tua dan nuh ziau ding ci dan maw. Tua hi leh zong pen i mai pen thakhat thu a pen hoih lo ding, thakhat thu a i nuh lian a a hoih lian cihte khawng bel uhuai khol lo a maw. A lauhuai zaw hi na. A hoih taktakte pen hun pia ding, kha khat, kha nih, kha thum ngak ngiat ding. Hun pia ding, damdam ta mah pen hoih toto ding ci dan maw. Tua ciang a i lung zong sau ko le maw. Khat vei hi, tuni hi, zing ciang hi lo ci dan khawng zong pen keng lo maw. Tua na စိတ်ရှည် ding, hun pia ding. Budget zong bel i khen kul ding maw, tua a ding zong tua na hi na. Tua ciang a hi bang a, numei kipuahna lam ding bang hi le bang maw, cosmetic lam in zong tua na nang na cih dan a kithawi in a, a hiang la amau la kipuah kisa mahmah a hiang la hoih lo ci dan maw, tua dan bang hi le, ei i foundation a telna uh a tua pen kia tam e maw. Foundation ci pen shade tampi tak om ci pen, shade tampi tak a om lak a en pen en ziau in a khat khong nuh ziau, ahih kei leh pawlkhat bang hi leh shade tam lo, shade tam lo in a i telna brand lak bang kisai maw. Tua brand pen, shade pen, foundation shade pen nam thum nam li bang om leh amau pen khat tel ziau, tua dan hi leh pen mi ci pen numei thum bek om leh zong nam thum om thei maw. Ahi a amau pawlkhat brand te pen, amau a tho a kipan zong pen foundation shade pen nam thum nam li khong bek tho in a, tua pen ei i ci a ta i om maw, a kikaih lian ci pen bang ci ding a, sia maw, om pakpak lo ci ni maw, om lian thei lo. Tua dan ciang a amau pen hi thei in ci, hi hoih in ci, cihna tawh, khaman na tawh lei nu khong mang in a, ci dan, inn tung ciang ei le kipuah kik ciang saya bel va tel leng hoih maw, amau dia li tha le pa niang ci maw. Ciang ei le inn a i nu ciang a i mai pia le la ci dan maw, ahih kei leh bang a i gawl tawh i mai tawh kikhai lo in a ci dan maw, ahih kei leh la i gawl, bang a i mai hong vom zaw, hong dup zaw ci dan maw, tua dan hong om thei. Tua dan ciang a pen hi foundation shade maw, hoih tak a man kan sawn le i tel ding thupi maw. Tua dan self makeup ah tua dan a class a bang hi le maw, tua dan te pen a tei sa a hoih tak a discuss hi maw, gen maw. Tua ciang a amau i skin condition ahi zong, amau i skin type ahi zong maw, tua teng hoih tak a tin dan gen hi maw. Ya, tua pen kei bang thupi ka sak pawlkhat pen amau puahna uh amau sia zaw e. Ken pen a pawlkhat pen bang hi le amau upmawh ding a ciang a hi pen cingo za hi ciang pen kon mu te cingo za ciang mah tangpu le zi ciang pen i mah hoihna tua dan tua dan ci khian pen ei a ding hi khin lo. Na ken pen a ka pen puan hoih i sak mahmah khat. Mi puan tawh, mi e puan hoih silh hoih mahmah khat pen en i silh a ngai tung kilawm lo thei. Ciang ei tawh kilawm pen taktak a ngai maw. Ciang a hoih a ci khen pen pen ei tawh kituak ding mahmah ci pen kei bang kan na sak in hoih ka sak in pawlkhat te le a mai a sep cep om e. Kizep mana mai sep cep ai ciang tua te khong pen nang i muhna ah kizem ding khat in a hi ci hi a. Kei ni leng in zong ken ni leng a skin care le makeup ken khen thei lo e. Skin care ka sanggamte khat in a, ka i lak sanggamte khat in a, skin care uk lo na gen din na hiam a ko bang. Sak kiseh ang kia sak hi mek mek ci hiam a. Hi tua a manphatna ka thei pen bang nam. Singapore ka zin ciang a, kum 22 a Singapore zin a ka zin ciang a, thu saupi tak nung si le. Ka pen ka si zin kik ciang ka mai pen chauh huai, keu huai na, tua ta mel lo sok ve. Tua pan a, ka ciah kik ciang a, hi skin care tawh kisai ka kan in a. Tua ciang a Google ka zong ding a na gen le na. Kum 35 ciang a kum 20 bang a kisak theih ding a, a kipuah theih maw. Na tua tawh kisai a ka zong le i mai a keuna le i teek nuamna maw, i mai i teek nuamna pen za a 90 pen ni pan a direct hong lut pen ci. I mai kap pen. Tua ni pan a direct a i mai kap sa lo ding in a, sunscreen cia kipan le tua nu leng pen i teek mel taktak pen i kum tawh hi lo in a, ni pan a pai a sopna in a, teek mel sak ci in a, i cite teek mel sak in a. Tua ciang a tua khawng en toto in a, tua ciang a kei zong pa i ci chuan tua ciang a, nana pawng ti ciang a, pawng lai le, ci chuan nana pawng ti ciang a, a sei thop. Tua khawng hi in a, tua ka ciang a. Nidang a kizem cia a koko pen in a ken, kei zong kaina khat veve cin a pai in a, kei pen ka mai tua dang tua dang in cin a ken. Tua Situ Mawng i a lam kiang a pai in a, nang ka, nang a pen pen maw, nang a pen, nang a foundation pen a, foundation cin a mai a sa taktak pen a. Senpi la lo ciang maw, a na sen lai lo ciang in a, tuna hi ve ciang in a, ciang in a, a man ma ci pen. Tuna hi zong na, na sang kum zong, skincare zong le cin zong. Le min pen na pen ka heavy lo ai kei. Cin. Tua tawh lei na, Ka mai pen kei le kei bek kithei lo, ahi na, Kawlpi khong ka ciah ciang a, sia mah te khong mah. Na mai hoih dik ta hi maw, kikha le cu. 2020 lai a, ka mai le, 2023 a, ka mai ka et kik ciang a, ka mai te ka et kik ciang kikha. Tua pan a pen, hi skin care pen gen tangtang maw lam te pen, a manphatna hi pen kizepna hi peuhmah lo hi. Hi pen i mai i ci sa kepna hi maw, i kepna hi ci dana pen hi a. Kei bang tua nong a bel ken ka tuna pen, tuna pen bang za lo, 140. Pawngam suma ting khat le tul sawm maw, ting tul sawm maw khawng hi na. Kei zong a hoih bek uh de, a hoih bek de. Lei veve maw, a original na pe ta lo sang ina cina. Tua ina tua i ciang ka thang pai, tua pai ciang. Ka sunscreen bel, sunscreen bel zong 180 khawng ina. Ka ciang na kha bek khawng kha sing i mang kizang veve. Tua ciang a pen i mai a pawn taktak te na pen. A dang zong zang veve ciang a, piaktak sa e kei bang, piaktak sa bel maw. Ya, tua te khawng zong. Kizepna tawh kisai kei hong kizep ci sang na skin care pen. Ciang skin a khel ngei vel lo ci ni, a mai foundation mai a kipuah ngei vel lo khat pen, makeup bawl zong lem vel lo ma le. Lem lo, bang ci lem lo. A mai pen. Bangmah banga hi piatana maw, a piatna sa cian a om lo hang, tangsiai khong bang hong a om lo hang a, a mai pen smooth lo ci ni maw. Smooth lo ina tua ciang a yi lian phei lo. Tua i ciang a mai pen cim khat banga cian maw, a mai cian ina, ham ina foundation tua makeup hi maw, i tin ciang a i nu ciang a zong pen nuam vet lo e. Tua ciang i tin le i bawl le i bawl na na pai lo ci ni maw. Ai banga ko pin pin e dan yo ma thuan ci dan maw. Ci dan hi na tua dan ciang pen kithei lo e. Skin care a hi te na tangsiat a po le maw. Skin care hi lo tangsiat a po zong tua tangsiat zong pen a bel pen kikhai. Skin care hi le pen piang le pi lo hoi e maw. Ci ci le maw tua dan. Tua ciang a khat ka gen nopna skin care i hi a le pen i mai i ngo nop mana skin care hi ci dan hi lo maw. I ci i sa pen a ngo zong a, a vom zong a pen a thika pen a ngo le a vom pen a hoih hi lo na, a thika pen healthy skin hi ding na. I mai pen ci ding maw. Tui sisik ding. Yi dep phi ding, ci ding, tua pen a hoih na. A hiang ei Kawlgam mite zong tua ciang a ei mi phaniak te zong maw. Ci ngo le pen hoih kisa maw. A ci ngo si a hoih si a ci dan maw. A hiang ci ngo le hoih. Ci hi dan a a nyu maw. A nyu hi zong ci a vom hi zong. Skin care maw pong mana hi ding na. Ci sa pen ta ze ze maw glow de, glow de ci. Tua na bang hi le pen. Tua pen i ci sa hoih. Tua na ci maw. Tun mi vom te bang e. Vom bek bek na pe nga maw pe et suai. Tekal kal. Leng tekal kal e maw pe. Tuni a pen i bang a le tung man zut tawh kibang a ci maw. I bangmah nung nei lo lo i ciang a. Ka kat kat tawh kibang a. I ta le ma phin nai ko pa. Sa khat piang thei lo. A kizem ngei lo te le. A kizem ngei te le amau pong ma ta pen. I ta thei a pai na ngai na hi a tua lo pen pen a. A kizem ngei lo te lian bang pen amah. Ta a mai pen taktak na, a kizemna taktak na ciang a, a kibelh tawh kibang ai ciang a. Kilang le, natural san lo, natural san lo, tabawa lo maw. Ya. Kizemna bang kei bang thupi sa. Tua le nang, hi tawh kisai na, ding a, ci dan na, mi kim nong thei huai veve na. A diak ina, hi numei teng bang ina, ci nei, kizep uh, kei zong a, kei zong ina, numei khat i hihna uh pen, thei, a haksa veve lo ciang a. Kizem veve ciang, hun pe veve ciang a. Hih pen kei muhna bang ina, hih pen thei kei leng pen, a cih mai bang sa zaw thei. Zong i kizem a ngan, i lam lo thei lai maw. Tua veve pen, sin huai na sa ia. Sin huai ci le maw, ken bel. Nang in na sin ma le maw, nang in na sin kip ciang a, nang in na, nang before after maw, masa la maw, tua khat gen di maw. Kei a ding len bang maw, kei muhna bang hi le, ken bel sin huai sa peuhmah. Bang ci le, kei zong nidang a, ka u hi na, mi i kipuate khong maw video pan a. Ka et et pong hang. Man maw, man lo maw ci pen, ko man hong thau pia ding lo maw. Ei kipua pen, ei bel man kisa mahmah, hoih kisa mahmah ci pen, ei a ding a pen. A hoih pen pen, a man pen pen, a ei bel kipua maw, ko ta nai ta la. A hiang pen, tindan i kah ciang a. Aw, hih pen, hih dan ei ve maw, hih dan hi lo ei ve maw ci pen. kimu kha in ah kithei kha maw, ci dan pen tampi tak om e. Tua ciang a zong a thak thak a tindan khong i kah ciang aw hih pen hih teng a hih dan a zang e ve maw, hih dan a ki kha lo e ve maw cihte pen tampi tak om in ah kei bang bel tindan bang professional ci bel hih makeup artist a career maw i zat ding a le career a i pai ding a le bel professional bel kah kah maw. A yang tua dan hi lo ding in ah ei le ei a kizat ding bel maw, ei le ei sa bel kizat ding a hi le bang bel self makeup hi le kicing maw. Ciang self makeup ciang pen numeite bang hi le kah tak mahmah in ken. Ya, kah huai, kah huai, kei in leng kah huai sam maw tua pen. Bang ci le tun tua pen numeite hi le. Tun ko pasalte hong pen gentehna kei bang hi le puai khong tet thei e. Tua ciang a meeting khong pai thei maw. Tua nan ciang a pen khat vei ciang a phamawh kisam kei ciang maw. Pawl thupi khong i pai ciang a i pai lai bel phamawh lo e. I pai lai ciangciang bel a phual i tun mah pen easy e, confident kinei. A phual i tun taktak ciang a i lawmte pen glow kei, hoi kei ciang a i pen tua ciang a kidak ngam nawn lo e. Kisam maw, kimeng ziau e. Ciang man khong sai kilang lo e. Tun nong ka vai keu lo e, keu taktak e pen. Ka vai keu in a tua ciang a ciang sam ka, sam khong a kipan zong maw. Tampi tak mi lak i pai diudiu ciang mang. Ei Zomite bang i kilat mahmah na pen i kipuah i kipuah dan mang lo. Tua pen ngai ai maw, tua affection mahmah zong tun Mali khong zong Mali te nong en zel in cina. Mali khong bang le en le a ngal bang in a men mu kei zong in a ei mite kithei. Tua ciang a affection khat e. Numei khat le a thaute bang le ei mite bang a thaute a cet teng zalai thei thei. Tua amau Thai khong a a thaute amau puah thei thei teng. I di di in amau pen amau i kithei lo cia kipan. I sam bawl dan, i puan silh dan ding pen fashion khong, stylist khong ai zong in a dot huai maw, tua ciang in a a diak in ngai ci. Tua te hi zo kei zong in a ngai ci. Sum tam a bei nuai lo ai ciang a self bang a makeup maw, ei le ei kizen theihna pen kei bang in a kisam sang. Tua tawh kisai in a midang kiang zong tampi om ni ci ni. Nang kiang bang hi le hi online pan kisin thei. Online pan kisin thei bang hi le gentehna in a hi self makeup bang hi le ni bangzah hun la maw, nai bangzah hun la, tua ciang in a a sum in le bangzah khong mana tua laitak in a tua khat. Ngap san sak le la. Self makeup hi le maw, dena na ci dan ma, hi Bangkok ah hi le maw, walk-in class om maw, tua ciang a gamdang bang hi le zong Zoom class maw. Zoom class maw, online class om in a ken tu laitak bel walk-in class hi le ken pat 1500 la maw. 1500 la in a tua pen ni nih hi ding. Ni nih hi ding in a ni khat ciang a nai 2 kim hi. Nai 2 kim hi ding in a hiang tua nai 2 ci pen nai 2 a cing lian a le amah lian nih ci lam pen lo maw. Amah i ong kah te maw, ong kah te amau i ong zui zaw le ong zui zaw dan a pawlkhat bang hi le kipuah ve, amah poma na amah kipuah ngei le a hiang a ni le ma na le ma tua bek amah pen a theih ding. Correct lo pi me lui a lui a ci dan maw. Tua nan pawlkhat na tua nan te ciang a pen man lang zia. Nai khat le lang maw, nai 2 ahi le zong amau man thei zia. A hiang pawlkhat pen brush nangawn tun a len ni pan ci dan nangawn maw. Tua nan ciang a pen en zong hoih taka a teisei a gen hoih taka sinpia i hi ciang a amah zong pen nai 2 sang zong sawt zaw thei. Sawt zaw thei. Nai 2 le lang nai 3 kim hong hi thei. Ci dan maw. A hun pen tua le nai 3 sung hong bek sawt maw. Hi self makeup pen. Nai 3 kim maw. Nai 2 pan nai 3 kim. A dik a bel composing sawt lai. Bang ci dan gawm ding. ဘယ်လိုမျိုး ချက်ပြုတ်မလဲပေါ့ ဒါ ဟင်းပွဲတစ်ပွဲဆိုရင် i khah masak gen pen a lu tawh aksa tawh tua teng bang a an kan tawh tua pen tu i da kong jen pen kibang e. Ai nga a lu na khah masak le a lu khit ciang a aksa, aksa khit ciang an kan na khah le an kan khit ciang a aksa, aksa khit ciang a lu. Ai kei le a lu khit ciang a an kan, an kan khit ciang a tua i khah dan pen a raw pen di kong jen ka tu di me. ဒါပေမဲ့ ဒါ အရသာ မတူတော့ဘူး။ Tua tawh kibang sak ve. Kibang he. Ken amau zong kizenzen mau. Tua sang in a tua ban pan ding, tua tawm sak zaw ding, tua khit ciang in tua nawh ding, tua khit ciang tua nawh ding. Tua hi le i te nuh zaw ding. I te i te cin a. A dik a bel knowledge le awareness piakna le i guide lai sok zaw mahmah. Kizenzen kha ta bang. Tua cin a pai sang in a tua cin. Ko business pen tua kisem e. Sem e. Ai a awng ngen lo e. Sum zen nei lo maw cin nei. Sem lo maw cin. Sem nom lo maw cin a sem nom ma sem khin ta. Ai a nga phang lo cin lo. A pai dan khial ai cin a. A lampi tat dan khial ai cin a lim lo e. Tua tawh kibang dan sa maw. Tua dan hi na. Ei zong i sinsak hang maw. Hi dan a kisinsak ding, hi dan a kigen ding hi leh. Mi hong pai khempeuh hi dan a ta pongsan he ci pen kinga lo e. Bang ci leh mi nih i om a leh i mit pongsan pen nam nih hi ta maw. Miakkhong pongsan ahi zong, i mai pongsan, i face shape ahi zong nam nih, mi thum hi a leh nam thum hong hi pah. Tua hi ciah mi khat hong pai a leh amau i, bang a hi a face shape tawh, amau i eye shape maw, tua dan a teng tawh en hoih dan a en in a, cingo le cingo dan, i ci a nyu a le a nyu dan a maw, a ci a lel a hi le a lel a hi dan a, en tua teng pen en kik in a, et kak in a maw, adjust hi in a en bang a nang tawh hi dan a kilawm in ci, ci dan maw en. Tatamat he a, hi pongsan hi le hi pongsan, kua kua hong pai zong hi dan ci pen hi lo maw, tua dan a amau tawh kituak lianlian in ci maw, en in a, tua dan a hilh ci ni maw, tua dan hi in a, tua dan. Tua leh, course fee bang le bangzah khawng na la? Oh, working class welding a ci dan a, 1500. 1500 pat maw? Pat 1500 hi ding in a. Online class bel ken 1000, ai ke, tu lam bang hi leh ken them bel khan maw, 1400 ci khawng maw. Bang ci leh online class pen, ပိုပြီးတော့ bang a, အားစိုက်ရတယ်၊ ပိုပြီးတော့ စိတ်နေရတယ်။ Working ဖြစ်တဲ့အတွက်မို့ Tua ciang a, offline hi lo i ciang maw. Tua ciang a, pawlkhat bang hi leh US lam pan a hong kah om maw, US lam pan a hong kah ciang a, အချိန်ညှိပေးရတယ်။ Tua dan ciang a, amau lam pan a zan ahi leh ei lam pan a zingsang, amau lam zan nai guk leh ei lam a zingsang nai guk ci dan maw, ei lam pan a ကြိုပြီးတော့ ပြင်ဆင်ရတယ် ပြင်ဆင်ရတယ်၊ prepare လုပ်ရတယ်၊ Tua dan teng tawh. 1400 ci pen Kawlgam sum bang dai, tu laitak sum khek te. 1170 khawng hi ta maw. 1170 maw, tua self care. Ya, tua a kizemzem a i mai khawng a hoih lo sang in a mane. Kizem thei le ei ut bang a kizem a i mai khawng a hoih lo sang in a. Tua 1170 khawng bei in a. Ya, i khantawn, i khantawn a ding pen hi pen ei mi na mi a tha maw. Mi na i bang a i mai i puak dan a kipan tuate bang a hak khen dan lo. Ya. Thupi sang a ken kau ei pen pen maw. Ei le, ei Zomi pau le i hai kipuah sang in. Hau ta ma khe. Ciang min hak kong gen ni. Hoih tak Manila mahmah tawh pai leng peuh ta pen i mai sep khit ciang a mai pen bang ci hiam ci leh na mai pen na sung hi ci. Sung mai maw, sung mai ci tangtang tua hi na. I mai hoih kei le koikoi i pai zong a pen hong kikhel masa lo ai, hong ki-usapi lo maw. Tua nei bang hi leh i mai sia i ciang a kente na na, immigration bang ko khol zin ta, immigration bang pai ciang a bang mi na thau kat ni lu pen na. I mai keu pian le pen bang ciang ci leh thu masin nuam deuh pai a muang mial lo. Na tua kipan i mai puak a kipan ta ciang na shopping bang pai a zong i mai pen na keu pian le pen zong awl mawh mial lo na kisai lo maw na. Pai ciang na, ya, 1170 ci pen tam kei. Nuntak buai, nuntak sung a i kizop dan pen lam di ma di thei ni pen. Ya. Okay, tua pen amau i ut hun a hopih thei ding sawk ve. He, amau ut hun a. Tua ciang a အချိန်ညှိ ding maw. He, အချိန်ညှိ ding, amau man le kei man. Tua tungtawn in a hi teng bang a pawlkhat pen a sim dam khong om le zong ken pen a na zoppih ding thei kei le zong a Huiva hi podcast Messenger pan ahi zong na mah ciang YouTube channel khat khong pan. Nunga bang hi ka gen pen nunga India ka kihopih uh a Aizawl ka pai a ka podcast khat uh e. Lungsim puak zia tawh kisai in a hi, mental health tawh kisai e. Tua lungsim cidamna tawh kisai pen ka hi uh pen. Pawlkhat in a hong ho ngeingai uh e, kei zong amah tawh counseling mah, amah tawh kiho nuam in, phone number tua dan tua dan i cin a cin a. Tua man na ya, sanggam sang kiang a zong ei pau tawh hong hilh ding hi na, Kau pau na thei mah lo, na thei kei mah lo, Mang pau na thei kei mah lo. Zo pau na thei nop na, Zo pau na thei nak le nang i kizep ding dan pen Zo pau mah a, step by step a mah nong hilh ding hi na. Tua kha zong a kigen phapha na mang e. Na, tuni ya amah pen ding a ci dan na, Mintamite, sok lamah Mintamite khong ai zong na, tua ciang na ding a ci, Phoebe-te khong ai zong ba le. A tawmtawm in a, amah va zem in a, tua lo pen a zep, ei mite sang a zong ka Yente, ka Chinte ding a ci dan na, Kawlte ci khong. Tua ciang nunga bang lutuamte khong na zem om ve. India maw. India. India-te zong tam mai. Ya. Class ong ka khong India-te zong. Tua ciang a, aman tuate va zem kei kua ciang a, ka gen na mah, lam khat pan, ama kiang a sin ding hi le, ama kua hi tua ne, aman kuate zem a na ci uh le zem. Ei mite pen le, tua la ne, background en mahmah hi mah. Hi la, aman pen tuate zem ahi manin a, ya, Dena ciang na Yangon a flight attendant maw, lian mete ni leng kiang a zong amau i lian mete amau safe, banga makeup ding zong aman a hilh ngiat maw. Tua i manin a, a sum nuamte in a, amah i man hun sungin a, a tawntung a lo amah man lo ding maw, man nasep tawh tua i ciangin a, amah tawh kithuza in na sin ding pen kei bangin a, lunggulh mahmah le ang thangte mahmah ci zong gen phapha ning. Tuni pen a man zong tampi hong pia in a, tua podcast tungtawn in a, ai kei a, hong ente tungah kammal khat kammal nih zong in a, something hong gen dih ve le hong pong in a. Hong pong in a. Hong pong in a. Ok, tua le, kei hi dan a maw, tuni maw, hun nong piak a nong podcast zong, ken lungdam angtang mahmah in a, hi dan a kipuahna le kisai maw. Na khat khat, thu khat khat ahi zong, na theih nop ahi zong maw, discuss hih ding bek ahi le zong, ka page pen Makeup by Florence hi na, tua tengah zong, laikhak ah zong, bangzang ding kia ci dan a kipan maw, nidang a kipan zong bel ong dong bel om mah, tua dan a ong dong nuam khong om mah le zong maw, tua dan a zong, lai khong khak ah zong text thei maw, tua ciang a Bangkok, bangah, a ciang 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 ahi zong maw, Bangkok ong tung maw, class kah nuam maw, ahi zong, ahi kei le kipuahna ding, makeup lam tawh kisai maw, ahi zong, ong phawk un ci maw, ong gen mah le. Ok. Lungdam in a tuni a masa ong na mai zingsang lam bang amah class nei na, tua ciang a tuni tak lam bang nai liang mah appointment nei ciang maw. Na ama i a hun ong sung a, hun ong ci sang in a, a hun ama tawh ngak ding hun pen, ei a ding nong khenkhen nong pe man lungdam mahmah in a, a mai lam a zong hi sang in a, kei bang kei mun a, ei zong bang international a makeup tawh minthang thei lo ding maw, makeup artist thei lo ding ci bang. I hihna peuhpeuh ah pen, ei pen a niam pen hi lo a, ei hong sang pen thei lo maw, a niam pen a Pasian hong bawl hi lo a, i ciang a hi na. Tun bang, khatvei ciang a khuahun siatna sungah a su thei ka kang a cih pen a. Ya, Pasian i geelna sungah pen haksa mahmah napi in a, tua sungah ei a ding a zong na hoih tampi hong geelsak in a, tun khuahun hoih kei le bang, khuahun a hoih suak bang hi le zong ci ni maw, khuahun hoih ding pen i ut penpen e. A yang a i deih loh pen i tuak kawmkal ah, i tuakna sungah zong khuahun sia mah ta se le, Thai ah i pai ciangin a hi tengah Thaite khong va zem kha, Malaya ka ciang tawmtawm i theih ngei loh koi lak. Leitung ah a pian zawh zong i theih, a pian lam zong i theih lote pawlkhat kizem kha maw hi pen. Ya, Pasian thupha maw, Pasian thupha in a tua i man in a mai lam ah zong, ya, hong lawhcing semsem in la. Kei zong zi khong ka neih sawm le. Thai ah pre-wedding kizai in a, hong kipai in la, nang zem la ci le in. Booking maw? Booking, booking, tu tena ki booking kol thei dia. Booking a lo, booking a lo. Ok, Thai khong a mopawi tulai ciang bang ia. Ka gen nop ong dia nei. Pawlkhat US pan a te Kawlgam ciah ngam lo uh e. Ciang a Kawlgam pan a la, Kawlgam pan a la US kipai thei pai lo i ciang a, mopawi bawlte bang tun Thai a kibawl pian tai. Ai ciang a, tua lam na bawl ciangin a, ai mite bah bawl ding na mu zenzen uh le. Ya, sanggam nu mah le, ya, sang om in a, a man, limtakin a, ko zong, amah i contact number te zong gelh sawm ning in a, amah tawh kiho le cin a man pen limtakin a, nang i deih dan uh, i deih dan in hong bawlpih thei ding hi ci hong gen phapha ning in a, tuni hun hong piak lungdam mahmah in a, mai lam ah zong. Ya, hih podcast tungtawn in a, hih a diakin a, hih kizepna lam tawh kisai, kipuah lam tawh kisai pen i theih loh sangin a, theih loh pi kipuah veve, kipuah veve lakah theih loh pi a i kipuah sangin a, tua i sum tawm khat bei in a, ama lampi mangtawn in a i kipuah ding pen zong, mi kim in zong, tel le i zuih pai ding zong kei bang hoih sa mahmah ing maw. Tua hong gen behbeh ning in a, ya. Hun hong piak lungdam mahmah ing. Na, mai lam ah zong kimu zel ni na, Thai kong pai ciang zong. Ya. Hong ho zel ni. Ya. Tua zong vai in kon pan na, hun hong piak lungdam mahmah ci tawh. Ka ciang tuni ka gen keuh khong lo zong mah le, ka mal lo khong lo zong mah, hong na tel siam un la tua ciang in a, amah zong Yangon pan a kha ngai ciang a, bang a, Kawlpa zong hong help pian maw, Kawlpa zong help pian kha thei ding e. Ena tua tengah zong, aw, hi ding mah hi, hi thei ding mah hi, hong cisak un la. Ciangin zong kei zong, amah Kawlpa pa sia kei zong tawm cikcik pa, aw, kha pa hi a, tua pen. Ko khangno te kiho lim dan hi na. Tua khat hong theisiam un ci zong gen behbeh nuam ing a, hoih sunsun te zui in a, phattuamna ding hong khak ding pen, ko i lunggulhna i ci tawh. Tuni podcast khawm a hi lo deh. Lungdam mahmah le. Okay.